raro, ¿qué será? No sé. Mira, Otra vez viene del está. cielo, fíjate. Ojalá y déjale pasar los coches para que se escuche bien el sonido. Pero se oyen como unas trompetas, fíjate, hoy. ¿Verdad? Sí. Hoy. ¿Ya le subiste al volumen? Ya. Pero viene del cielo, escucha. De allá, mira. ¿Sí escucha?